Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i tuzaan ah Vaurawng team zong hika hmunhma ah mipi nan hmaika ah kan rak lang kho. Damnak a kan petu Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Ram le miphun caah nunnak a liam cangmi hna upatnak sang bik kan pek hna. Ram le miphun caah raldohnak ah hliam a tuar i nganfah a ingmi vialte kan ralkap vialte thlacamnak an siseh, kan thinlung kan chawva an siseh kan ti khawh tawk nan cungah ṭuan chuah in zeitik caan poah kan in philh hna lo ti kha hika Vaurawng tlang hmun hin kan van chim duh ṭhan. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi nan dihlak nan cungah kan i lawm. Vaurawng phei share tuah dingin zaangfah kan in nawl tawnmi hna kha ka van nolh ṭhan, rak kan share piak u. Tuzaan hi kan khuallian hi ika hin Dr. Ro Ding a si. Anih hi Vaurawng nih pa can bantuk ah kan i ruahmi pakhat a si, kan i bochanmi si. Nai hrawng hi hmunkhat kan van ṭhut ṭi lonak a sau in ka thei, keimah dirhmun in kan hnulei a ṭhut ah khan ka van i tel kho lo i ngaih zong ka van ngai, tu zan ah van kan telpi khawh i kan i lawm. Tulio kan boruak, kan thil sining, thil kan tonmi, kan dothlennak kong he pehtlai in ramchung lei ah NUG cawlcanghnak lei update zong a kan pe kho dingmi a si. Cun a phunphun in anih hi dothlennak ah tulio ah khoika hmunhma paoh ah cawlcanghnak tampi a neimi a si caah mipi kan herhmi kha update a kan tuah kho dingmi a si caah lungsau tein mipi nih tuzaan hi a bia rak ngai u. Cun tuzaan ah a bikin tutan Mizoram i kan CM US a rak tlawn i a biachimmi le mipi sinah thawng a kan thanhmi tete update zong kan i hal pah lai i a biapimi tete zong a um pah lai caah khan tuzaan hi a biapi i a biapi pikin kan pa le an ṭhut caan ah hin cun a biapi deuhmi tete kan thinlung a ummi mipi theih awk a ṭhami le mipi nih i fian in ding a herhmi kha i hal khawh le i chimh i ruah khawh kan i zuam lai. Zohtu leikap zong in khan tuzaan ah hin nan siaherhmi tete a bikin AA he kan karlak kong ah siseh, NUG he kan karlak kong ah siseh, midang dang he Mizoram he kan i pehtlaihnak kong tete zong ah siseh, kan thinlung ah ummi tete kha hal khawh a si. A kan fenh khawh tawk a kan fenh lai i amah hmuhning, ruahning kha kan theih a herhmi tete kha kan theihter ve lai. Asiahcun kan caan kan van thok lai i yang nih thlacamnak in caan a van hman dih hnuah zeidang biaruahnak ah caan kan kalpi te lai. Seh, thlacam hna seh. Ṭha tukmi Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing ah tuzaan ah Vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek lawng si loin ngandamnak zong na kan pek i caan ṭha zong na kan zaangfah ṭhan caah na sin lunglawmhnak bia kan chim, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa tuzing caan ah ka hin buro ding hmang in ka pa kan ram caah siseh kan saduhthah hna le Bawipa kan biachim kan rel lai kan chim kan rel lai mi kan phuan lai mi vialte hi kan ram caah ṭha bik in thlaw kan chuahpiak. Hlasatu nih hla in kan ram hlawinak nangmah thangṭhatnak an in peknak vialte zong hi kan ram caah sullam a neimi a si i nangmah nih thlaw na chuahnak hnga ding ca zongah na zaangfahnak kan in hal ko. Kan caan hramthawk in dongh tiang na kut thiang ah chan in Jesuh Khrih na min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Ni lawm tuk yang yang. Asiahcun tuzaan ah rak kan zohtu mizapi ramchung lei ah a ummi si u, ka dang hmun dang ah ram thumnak ah a ummi nan dihlak chun le zan zing kan i khah lo caah mi cheukhat caah zing a si kho, mi cheukhat caah zan a si kho. Atu bantukin vaurawng cu mipi dothlennak caah thazaang a chuah i mipi leikap ah a dirmi kan si bantukin nihin ni tiang mizapi nih nan kan dirkamhnak kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti kha ka van chim ṭhan. Tu Thantlang operation, Tilim operation a voi linak a dih rih lo. Hetchet tiah i kah cuahmah, i doh cuahmah a si peng. Nifatin in meithal a puak ko. Kan tei hlan lo kah ding a si caah, lak ding a si caah Thantlang lak hlan lo Thantlang a dawtu le kan dothlennak ah thinlung a neitu vialte nih nifatin tein kan Thantlang dohnak ah kan i tel a hau ve. Kan ralkap hna nih zeitik caan hmanh ah an ngol lo. Suimilam ṭem, a minute ṭem tiangin kahdohnak an ngol lo lio caan ah Kannih ramleng ah a ummi hna zong nih zeitik caan hmanh ah ngol ve loin chun ah siseh, zan ah siseh, thlacamnak in siseh, kan tuah khawhmi, kan ṭuan kan hawlmi nifatin te nikhat ah kan hlawhmi zeimawzat tete zong in nikhat ah voikhat hmanh in tutan Thantlang kahdohnak ah hin kan kut hi samh caan a si. Thantlang an lak tikah Thantlang lak dih tikah khan aho cio paoh kha kan ralkap hna nih awngpuai an khan a si ahcun kannih zong hika lei ah kan umnak hmun cio in teinak thantar kha kan zar ve hna lai i Thantlang kahdoh i lak tikah hin cun aho paoh inn le lo zongah a rak i lawm lomi nan um lai lo i khati khan lunglawmhnak kha hman caan kha a phan te lai kha kha i ruahchan hna usih law tuzan zongah nan kut rak sam u. Asiahcun hika hin hawihlan te ah kan pa a simi Dr. Ro Ding kan van sawm hmasa lai i amah nih a siaherhmi a saduh a chim a duhmi mipi sinah zalong tein chimnak kan pek lai. Cu hnu ah cun tuzan cu biahal le bialeh in caan saupi caan tampi kan han hmang te lai. Upatnak kan in pek Dr. Ro Ding nangmah caan. Ka lawm ka lawm. Tuzan ah Vaurawng nen nan kan sawm ṭhan i a cheu caah cun tuzing si lai cu mu. Ka lawm ngai. Hi hika Pu Mawi, Pu Kung, Iang Iang, Biak Hlei-par mu. Nanmah he kan ṭhuṭi ṭhan i ka lawm. A si tu lio hi kan Kawlram ah mitu Pu Mawi nih chim bantukin kahdohnak cu hmun kip ah a um i update tuah ding zong khi tampi a um. Cun Thantlang ah zong cu minute second in an i kap pengmi a si i tuzan hi kan tlang aunak hi drone caah a biapi tukmi Thantlang operation caah a si i kan ram caah nunnak a liam te hna tu a domi pawl caah kan upat ṭihzahnak kan peknak in kan tangka lei in siseh thlacamnak in siseh kan tel ṭhan lai ti kha Pu Mawi nih a chim hnu khan ka hei bet ṭhan. A si, kum thum leng a kai tikah mi vialte kan ba ko cang. Thisen tampi a luang. Asinain tu kan dothlengnak federal democracy timi hi kum 70 tlu hnak i tam deuh ni Win chan in tu tiangin Kawlram thau zuk in a uktu a zung a hram in tawk kan tummi a si caah caan a raumi deuh cu a si ti kha kan theihthiam a hau. Cun ram ngan hawi hawikom ram ram a nganmi kan ti lai cu super power pawl nih bawmhnak pakhat hmanh ngah loin kanmah mipi mipi dothlennak ngaingai in ramleng ramchung i kan Chin mipi nih hi hi bantuk i kan tel i tu tiang in ṭawhlan i a hring a sang lengmang a sang peng ko khawhmi hi leilung tlun nih zong an khuaruah a harmi a si. Cucaah caan tampi a herh ti lai lo. Tu cu kan theih bantukin Shan Myauk Sisin Yi 1027 kha Shan Man an ti cang i Mandalay pawng tiang an phan cang. Kan dung nili ni nga hrawng kha Mandalay Nanduin hi siangpahrang kulhpi chung zong kha 107 shawhtaih dung in an kap i buhmuji pakhat le 13 hrawng an thi timi kha hmun hmun kip hmun dang piat mi tampi an thi ko. An thi nain tu kha Mandalay Nandun chung rori i kha bantuk buhmuji telmi an kap khawhmi kha mipi lei hi menmen kan si ti lo ti kha tetti a piahnak pakhat a si. Cun hmunka kip dang kat Kachin lei ah zong siseh an ṭhawng ngai. Tu Arakan lei ah zong siseh khi Tandwe tiang in Lisik tiang an lak khawhmi kha hmunka kip ah hin mipi lam kan ṭhawng chinchin ti cu a fiang ngai. Tu ahcun uh, anmah lam nih ralkap lam uh, ralkap tha an ngei ti lo i ralhrang pawl nih mi pin combat puai kha cu tuah an ngam ti lo i zei tiah cun Kawlram ah hin sit time 14 um comment 14 nama kha anau taung dai anau miau dai an ti khami 14 chungah a ṭhawng cemmi pali an thimmi ah pakhat a si vemi Yahmah kha a sihmioh Taingsit ṭhan chuk kha August thla ninga ah MNDAA le TNLA Mandalay MDY PDF pawl nih an ting kha kan theih lai. An ting lawng si loin tutum cu Major General Bu Chuk Su Tin le Sisinyi Hmu Bu Hmu Chuk pahnih rori letnet an chah a lan phiu an ṭhawngmi kha zeitluk in dah teinak kan ngei timi kha a lang khawhmi a si. Lashu base i yahmah kha Shimyau Taing sit thana chuk khi anmah nih zong an proud ngaimi a si. Ralhrang pawl nih kunlung kunlung yet li se tai pue ba ka pa Shan ram i tawhlan i vialte kum 70 hlei an rak khuhkhan khawhmi command a ṭha bik a ṭhawng cemmi zong kha tu te tu ahcun kan lak khawhmi kha mipi lam nih kan ṭhawngmi a si. Tu ahcun pakhat lawngte an tuah khawhmi cu vanzam i bom thlakmi kha a si. Min Aung Hlaing kha kan dung ah Shan ram Tawngzi lei ah a kal i ni zarkhat hrawng a si. Khaka ah a chimmi cu mipi lam nih anmah nih cu tapung lam nih an ti mu. Tapung lam nih an tingmi ram vialte khi ṭat phit naing de ni ne a si khawhmi lam in kan lak ṭhan lai ti kha a ti. Cucaah cun a si khawhmi lam cu nipin ṭaih puai in a tuah khawh ti lo i tu kha bom a thlak. Hmun kip ah bom a thlak i riahsiak ngai a si. Tu tu kan dungzarh chung kha hmun 12 ah mi tampi an thi. Kan riahsia Karen ni lei ah Yakhain lei ah siseh Sagaing taing ah mu. Asinain pakhat ummi cu mah hlei lo vanzam i bom thlakmi si lo cu a dang nih a ngei ti lo. Asinain mipi lam nih zong Tawngu ah siseh, Magway ah siseh, an litat than ah chuk tiang in shawh taih dung in bom an va thlak khawh ve mi kha mipi lam kan ṭhawngmi ti kha a fiang ngaimi a si. Cucaah cun da, mipi lam hi kan ṭhawng chinchin lai. Mah chungah a biapimi cu hi tawhlan yi khi tlam a tling deng ngai caan ah kan mipi unity um dingmi hi a biapi. Leilung tlun hi kan zoh tikah Second World War kha 1945 ah a dih Duria Kabasit kha. Khami hnu ah khin kum hra chung hrawng kha khi leilung tlun khi Duria Kabasit i a sing kha an tuar i ram thu thawng i an tuah. Khami hnu ah 1955 hrawng in kha independent country tampi a rak chuak. Cun Lumyu yi pari pek kha zong cu um. Khaka lei in tu tiang ah khin lutlat yi taihpuai khi tampi a tuahtu an um i mah ka chung khi ka zoh ka zoh tikah tu Arab ram i Tunisia ti bantuk, Libya ram i Gaddafi ti bantuk mipi lam nih an an tlai khawh, an that khawh. Sudan ram zong a rak um mu. Bashir an anashin khan phuk cha i khami hnu ah anashin te na an hlon hnu ah an ram kha democracy ngai in nuam ngai in an um maw ti ahcun vanchiat vanchiat ngai in an um lo timi khi hmuh khawh a si. Zeicahdah anashin an hlon khawh ṭung? An ram kha democracy in felfai ngai an kal khawh lo tiah cun ka hmuhmi pakhat cu mipi chungah silung ni nyutnak a um lo. Cun constitution ṭha ngai i democracy principle in an kal khawh lo tikah a phun le hnam i an i do khi pakhat le pakhat miphun pakhat le pakhat thatnak tiangin tampi a um khawhmi kha si. Cucu tin khan sa kan lak a hau kan nih kan Chinmi zong khi tu ah Min Aung Hlaing thaizing ah Min Aung Hlaing khi tlak sehlaw kan nih Chin pawl hi zeitindah kan kal lai ti te hna zong kha kan ruah a hau. Silung ni nyut yi unity um ding in cu pakhat le pakhat duhdawtnak a hau, pakhat le pakhat hninghchahnak kan ti lai cu a niam deuh i ummi mah duhmi lawng kha shihdan tin lo i miphun dawtnak he kan kal kha a hau. Cucu Tuzan ah hin ka highlight duhmi a si. Min Aung Hlaing kha kan do kan do lai. Kan do lai lio ah khin kan miphun zawn kan ruah khi fak piin kan ruah a hau, thinlung kau ngai i kan kal a hau timi te kha update phah in ka hei chim duhmi siseh law a biahalnak tete um tikah kan chim ṭhan lai mu ka lawm. Kan i lawm tuk, Dr. Roding. Saya atu ah na van highlight mi te miphun lungrualnak kha kan i rual duh lo hmanh ah i rual kan hau. A rannak in zeicah kan ralhrang pi duk tiah thaizing kip tu ah tla ko seh law zeitindah Chinram ah khuakhan lairelnak kan neih lai i kan i ṭhithruai lai rian kan ṭuanṭi lai ti tiang zong cu timh kan neih khawh lo ahcun a sung ngaimi a hlawk lo ngaimi dirhmun ah kan tlak lai caah khan atu na ti bantukin lungrualnak timi kha na van highlight mi kha se tu lio aho paoh nih kan herh kan duhmi si. Le kha he pehtlai zong khan bia tampi bia halmi ding tete zong kan van in nei lai i lungrualnak cu cu kan duh cio ko mi kha kan ser khawh lo ti kha cu kan i fiang. A duh lomi kan um lo asinain kan ser kho lo le khakha zeitindah kan ser lai ti bantuk tiang zong tu hlan ah khan van i ceih ṭi le van i ruah ṭi kha a hau. Zeicahtiah kan pastor pawl zong nih lungrualnak le um khawhnak hnga ding ca ṭanṭi um khawhnak hnga ding ca thlacamnak zong siseh rianṭuannak zong seh hechet tiah an cawl ti kha hopaoh nih kan theihmi si. Sinain lettuai a chiah kho lo nihin ni tiangah. Cun a kan hruaitu Kan pale paohpaoh zong nih lungrualnak a duh lomi an um lo nain ahohmanh nih lungrualnak an ser kho fawn lo. Asiahcun lungrualnak a herh tiah hin kan au lengmang lai nain kan ser kho fawn lo tikah zeitindah kan tuak kun lai ti kha ruah ngai cu haumi kan si caah khan a duh lomi kha kan um lai lo caah kha kha khan van i chiah rih phot usih law Tuzaan hi AA kong he pehtlai zong in siseh, CB kong he pehtlai zong in siseh, nai Mizoram i kan CM Pu Duam kan minister pa i a biachimmi kong he pehtlai zong in siseh, cu vialte cu tuzaan ah hin i halnak le i ruahnak kan nei lai. Hi kha kha mizapi zong nih tuzaan i bia kan i ruah dingmi hi theih ṭha theih tlak si lai caah khan mi tampi nih an theih a biapi. Cucan share rak tuah rih u. Cun arfi zong kha rak kan pe rih u. Cu khawh in cun drone cawknak ca tlang kan au cuahmah mi kha philh sual hlah u. Bia lawng ngai si loin philh sual hlah u. Kan i tinhmi kha kan i tinh taktakmi cu drone cawknak ca i phaisa hmuh kan i tinhmi si. Bia ṭha ṭha i ruahnak nakin mah kha kha kan i tinhmi kha si. Mah phaisa hmuh pahnak ding caah khan atu i bia kan i ruahmi tu kha si. I a pakhatnak cu drone cawknak caah phaisa hmuh ding kha tuzaan ah kan rak ṭhut hnawhmi kan i timhmi si ti kha mipi nih rak kan theihpiak u law. Kut a sam rih lomi a samh cia zong nih Thantlang laknak caah cun a herh taktak caah van i hnek rih ko ti kha ka van nolh ni. Biakku ka van sawm ta lai. Hla hawi hla ni hla van sak pah lo rumro in cun kan khuang tum dan hi a tui kho lo le mu. Se biakku ka van in sawm. No, no. Hello, okay nga cang. Ah, siseh ka sound system kha velo a ka uai chol tuk le mah ruang ah khan ka van remh ta le. Ah, atu i ka van sak ding mi hla hi kan Jerusalem khuapi mi hla sale a phuahtu hi Reverend H. Thomas Tial Uk a si. Khualipi Jerusalem le a sunparnak hna cu atu cu Babylon siangpahrang kut a phan cang. Khuapi kulhnak a rawk dih, ral ṭihnung cu an lut i Pathian temple vialte zong an hrawh dih cang hi mu. Pathian khokhe hna le sui le ngun man sung zong Babylon khuapi ah phan dih cang. Kan Pathian mi chiahnak khuapi inn ah tu cu kan Pathian thinlung le mit ai ṭhia cang mu ka thin. Ka nun Jerusalem khuapi ven ka dai hlan ruangah tu cu ka thinlung temple pi zong a rawk dih cang. Ka duhnungnak hna le ka thlum alnak vialte tu cu Babylon kut a phan cang. Aw ka van ah sang e Nehemiah aw tho law a rawk cia ka nun hi ka sersiam ṭhan hram ko mu. Hlanlio i profet hna le Pathian mi an i lawmhnak khuathiang Jerusalem khua pi cu atu ahcun hlawhhlannak khualipi le sual par tlannak a cang e khuapi kutka ven khawh lo a poi a poi tuk e khuaitizu le cawhnuk luannak ka nun Jerusalem khuapi dawh kha atu cu ka veng kho lo Bawipa cu ca cerhti kha in vawlei bia phun sakip luannak ah cang ai hi mu ka nun Jerusalem khuapi ven ka dai khan ruangah tu cu ka thinlung temple pi zong a rawk dih cang ka duhnungnak hna le ka thlum alnak vialte tu cu Babylon kut a phan cang. Aw ka van ah sang e Nehemiah aw tho law a rawk cia ka nun hi ka sersiam ṭhan hram ko mu. Hlanlio i minthang khuapi, mikip nih fuhmi khuapi, tu cu ṭiautak le hnuchi mi khua ah a cang e. Thlarau thiang huham ruangah mikip nih fuh le panhmi ka nun kha tu ahcun mu nuchi ka si cang mu. Jesuh Pathian thlarau nangmah tel lo nun cu a rocarmi thase ram kan hluang Jesuh ka tu nunnak Jesuh. Jesuh ka thlum alnak ka sersiam la thlarau in ka thuam Than mu Bawipa ka nun Jerusalem khuapi ven ka dai thlan ruangah tu cu ka thinlung temple pi zong a rawk ti cang ka tu nunnak hna le ka thlum alnak vialte tu cu Babylon kulh a phan cang aw ka fana sang e Nehemiah aw tho a rak cia ka nun hi ka sersiam ṭhan hram ko mu ka nun Jerusalem khuapi veng ka dai khan ruangah tu cu ka thinlung temple pi zong a rawk dih cang ka tu nunnak hna le ka thlum alnak vialte tu cu Babylon kulh a phan cang aw ka van sang e Nehemiah aw a rak cia ka nun hi ka sersiam ṭhan hram ko mu. Hello. Ah, ah, na lasak dih ka bak si ko nain na min fak in biak hlei par tiah van in ti bak kha ka duh. Zeicahtiah cun na vai ah min dim men i van auh ding ah khan a si kho ti lo. Pathian nih thluan chuah chin lengmang hi Pathian hla nan sak ah hin nan a nung tuk a nung tuk kan i lawm tuk. I Pathian in hmang chin ko hna seh kan far le hi nan i pekchanhnak miphun ca nan i pekchanhnak hi mithmuh kut tongh in a phunphun in thluachuah nan hmu ko lai ti kha kan zumhmi kha a si. Nan retheihnak vialte zong hi a rak zohtu mi zapi vialte zong nih kan farle zan fate zing fate thawhka in Pathian thangṭhatnak hna hla an kan sakpiak i thla an kan campiak i hitite an kan ṭhutpi peng mi hi a tuak bal lomi nan um suah cun rak tuak u law ṭha tein rak kan tuakpiak u ti kha van in cah ta hna ka duhmi kha si. Sullam nan neihter tuk cio lai. Man nan neihter tuk cio lai. I a sawsawh si lo, ṭhut sawsawh khi si lo, vaurawng i kan ṭhutmi kha. Cucaah cun kan farle tete ca zong thlacamnak zong an nih Thlacamnak zong in rak bawm cio hna u. Nanmah le innchungkhur khar cio i thlacamnak nan neih caan tete zongah rak bawm ve hna u. A phunphun kip in Pathian sinin thluachuahnak an hmuh chin lengmang nakhnga ding ca ti kha ka van in cah hna. A rak kan zohtu mizapi kan i hlawk tuk, kan i hlawk tuk. Siahcun na update kan nei el mai, update kan neih lo ahcun hi update kan neihmi te um sile van pe tau sila kan bia hal ding mi te ngaih a nuam lai. E herh mi lawng te si lai ca khan. Ka keimah se aw update. Oh, nangmah lo hi cu tuzan ah cun rinh ding mi kan nei lo hi. Uh, Pi Pui i Tlanglo Melbourne ummi dollar 50 min lo in Tlanglo si Brisbane khuasami dollar 100 Pu Hrang Lian Cung Thau Adelaide khuasa Toronto dollar 100 Nungak Hani Mawi Kalaymyo Kopsabai ummi drone ca dollar 100 a pe mi ciami lawng te nan si. Nan cungah kan i lawm hringhran. Bawipa nih nan ṭuan kawlnak ah a let za in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kut benghnak he kan lunglawmhnak van langhter usih. Kan i lawm tuk. Amen. Kan i lawm tuk. Ah, yang yang na nei el maw? Cakuat na dong lo. Biak ku nang te. Ah, nan nan ṭa le hi tu hi An i hngilh le si men la. Hnu deuh an van in kuat te ṭheo hna lai. Van hngah rih ko sih. Si, a rak kan zohtu mizapi update tuah dingmi tete cu van kan pe hram ko. Van kan pe hram ko. Kan in nawl ko hna. Asiahcun ah tuzaan ah hika bia hawihlan cem ah kan van i hal dingmi te pakhat te ah hawihlan te ah na atu i na van highlight mi te biatak tein rualrem kan herh timi na van highlight mi te kha ka van in hal ta lai i ka van chim cang bantuk in khan lungrualnak hi kan duh dih ko nain cu lungrualnak kan hawlnak ah cun atu hi ahohmanh kan lung aa rual ti lo. I ṭhatnak le dawtnak le lungrualnak kha an hawl cio bak kan hawl cio ti kha si cio tikah cu kan hawl cio ruangah cun atu hi kan i dang dih nak kha si. Le mah hihi zeitindah mah hihi kan i remh khawh bik lai? Thawngṭha chim bantukin tangah i ṭhum u, i dor u ti bantuk sawhsawh in a si kho lai maw? Zeicahtiah cun dothlennak a si, politic policy a si i dothlennak he pehtlai in a si tikah hriamnam he a si tikah minung pumpak pakhat nih maw a si lo si le phuaisi pakhat nih maw policy cio neih a si tikah khan kha bantuk tete kha a si cio tikah atu bantukin dawtnak le remnak le ṭhatnak rumro ti in tangva dor i kha kan palh kan ngaithiam ti a vat khi ti men sawsawh in aa ti thiam ding khi si dawh si rua lo le cucu zeitin lah atu ah hin zeitin dah kan um ah hin dah remnak le lungrualnak hi kan miphun lakah hin a chuak khawh bik lai timi nangmah i na ruahnak na idea van kan hrawmh hmasa phot hnik law. Ka lawm ngai. Hmaisa biakku nih hla hei sak i ka ngai ka ngai ah khin ka ruahmi cu thil dangpi a si. Uh, kan fanute pahnih bantuk hi fanu ngei ve sehlaw asiloah farnu hi tluk hlasak thiam pahnih hi ngei sehlaw zeitluk in dah ka lawm lai ti kha ka hei ruah ka ka thinlung ah mu. Cu an nu an pa te iang iang zong siseh biakku zong siseh an nu an pa an ṭa te anmah lawng si loin mu Pathian thluachuah an ngahmi taktak a si. Kan kanmah vaurawng tiangin kan Chin miphun thluachuah an pahnih caah hin kan ngahmi khi a tam tuk ti kha comment ka hei pek duhmi a si. Ka lawm ngai. Aw si, na biahalnak kha a hmaan. Cun Pu Mawi mitu a hmaisa na hal hlan ah na chimmi zong kha a hmaanmi a si. Pastor vialte Chinmi pastor kan ti lai cu nih lungrualnak unity kan chim. Upa Chin upa pawl nih lungrualnak kan chim. A ṭha tukmi a si. A rim a thaw ngai mu ngai zong a nuam ngai unity ngei timi cu asinain a tak i lettui ah kan cang khawh lo deuhmi hi zeicahdah ti a si timi hi keimah zong tampi ka ruah ko. Asinain ka ruahmi a ummi cu kan kan Chinmi hi thil pathum caah khin unity kan chambaunak khi a rak um kanmah palhmi si loin ti tamaing yazawin lei in kan tuanbia caah khin pakhatnak kan tuanbia ah zeicahdah kan rak ane chet unity kan ngei khawh lo timi ah hin Chinmi hi king pakhat queen pakhat mi uk pakhat tang ah hin kan rak um bal lo. Nation pakhat bantukin kan rak um bal lo ti hi a fiang ngaimi a si. Kan ram ah Thantlang lei ah Cinzah bawi pawl nih an rak uk. Zathang Sangte Sangpi kan ti maw Hakha lei ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mindat lei ah uknak a dang Falam lei ah ukip bik con bik te hna mu kha lio ah khan con bik kha a ropi ngai kan ti lio ah Tonzang lei khika lei ah khin Hau Cin Khup te hna Pum Zamang te hna ukpi pa an rak ti khi bantukin sawbua bantuk khan kan rak um i. uknak pakhat tangah kingdom pakhat tangah kan rak um bal lo timi cu el khawh a si lo. Mah, mah ca khin e, tu hnu independent Kawlram independent ngah hnu lawng ah khin uh, pine pakhat bantuk ah kan rak um i cucaah cun hrin hrin pakhat Myonuai pakhat unau kan si nain uknak pakhat tangah kan um bal lomi kha a harnak a si. Cumi cu kanmah lawng si lo. Shan ram zong khi zoh tikah British pawl nih an uk lio ah khin Federate, Federated Shan States an ti i Sawbua 29 a cheu nih cu 30 an ti mu. Hin Federate, Federated in Shan ram khi Sawbua tang ah an rak um i kingdom pakhat tiang an um lo. Tu tiang khi an har ve ngai Shan, Shan ram khi letnet kai phuai tampi an um mu kha bantuk kha a rak um ve cu cu unity kan ngeih khawh lonak pakhat a si. Cun a pahnihnak ah cun khati bantuk i a dangdang tlang dangdang ah e, kalnak le lennak kha a har tuk tikah khin holh pakhat kan rak hmang lo tu tiang hin. Ka ti tawn i tu hi kan Chin common language cu kan duh zongah duh lo zongah Kawl holh a si hrih ka ti. E Kawl Chinmi pawl meeting kan to i kan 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 uh, kan biaknak kan pakhat le pakhat kan biaknak kan biak awknak kha cu Kawl holh a si hrih ko. Cucaah common language kan ngei rih lo zong hi kan ane chet a si. Pathumnak ah geographical division kan ti lai cu. Pathawi ani tha ah khin Chin pine cu hlan hlan in Hakha Myuraw kan rak ti. Party kong si chan lai pi in khi Paletwa te hna nih Hakha i siwi an rak kal Chin U siwi an kal ahcun Paletwa in Sittui ah Sittui in Rangoon ah Rangoon in Vanzam in Kalaymyo ah khatin kal a hau cu khati bantukin lampan Sittui pathui ni tha aya kan rak kanmah sualnak si loin Chinmi hi ṭhenṭhek kan si. Ahcun a shu Chin tampi an um rih. Chinmi kan timi khi Chin Ruinmit a cunglei ah kei ka pa hi Chanmai hmu rianṭuan in Hummalin ah um bal caah anmah anmah sinah ka, ka, ka um ka um bal. Hummalin myone khi Thahdo Chin 50%, Shan nih 50% an si mu. Khi Maingdong phai te hna khi tiang khi Chinmi tampi an um khi a dangdang in kan rak hrek. Cun Tamu zong khi Chinmi a hrek, Kawl a hrek an si. Tamu zong khi. Kha bantuk khan a dangdang ah kan um geographical caah. Cucaah unity hi kan kan mah sinah a har ngai hrih deuh ah khin a rak cangmi a si. Asinain khami kha kan pu pawng duh ngaingai Chinmi sinak in Chin nation building pakhat kan tuah duh ngaingai a si ahcun thil pathum in khi kan ruat ahcun kan pu pawng khawh ah ka, ka, ka zumh. Kan lungthin kan thleng a hau maw? Pakhatnak ahcun pakhat le pakhat theihthiamnak a si. Pakhat le pakhat theihthiamnak a si i theihthiamnak ka ti tikah mutual understanding kan timi khi mu. Oh, anih cu hika lei a um caah a holh kha ti khan a holh deuh. Anih cu khi kan Chinmi cu kan phun thuam kan zong khi a dangdang kan holh zong a dangdang mi tu ka chim ma tu kha kha hramhram i unity tir si loin anmah kha oh Chinmi phun khat an si ko hi bantuk hi anmah i Chinmi culture pakhat a si ko ti bantuk in kan rak theihthiampi a hau tiah ka hmu mutual understanding mu pahnihnak ah pakhat le kan u ti chet Chinmi nih zeidah si kan tummi tu federal democracy taihpuai kan tuah i kan tumtahmi zeidah a si Chinland maw khoimi tiang federal maw confederation maw zeitluk in dah lut miau i kan duh timi kha kan i fiang i khami kha kan hrawm khawh a hau tiah ka hmuh. Uti chet kha kan kan i hrawm a hau pahnihnak. Pathumnak ah kanmah kar ah theihthiam lonak tete a um tikah khin midang nih rak phisin piak ding kan hngak hnak in kanmah le kanmah kha thinlung a niam deuh i chiah in i tonnak i bia ruahnak i sabuai ah khin ṭha ngai i kan tuahmi kha ziang kan tel le dialogue mu discussion khami kha tam deuh kan tuah a hau. Cutin kan tuah ahcun kan lung a rual lai ti ka zumh. Hlan lai kan pipu tuanbia ah khin tual that an rak um pakhat le pakhat minung a thatmi mu cun khua khat le khua thil va fir timi a um crime kha tampi a rak um kha tikah kan pipu pawl nih kha kha lio ah khan thawnginn a um lo prison a um lo jail a um lo asinain zeitindah kaya siyin hmu an rak tuah ti ahcun lungrualnak rualremnak understanding an rak tuah okay mi mi thil a fir mi khuadang mi pakhat a that pang kha tikah oh kan neih lam nih cun sa ui tan an ti ran thi an luanter mu ui asiloah vok an that a thi a luang khatin cu remnak kha an tuah dih khati khan a piatana zong kha an shin khawh cucu kan Chin e kan tradition a mawi ngaingai mi a si tu ah hin pakhat le pakhat peng le peng ah kan theih dih ko CDF dang dang CBCC kan ti khami kha mitu ka chim bantuk u ti chet pakhat pakhat le pakhat na le hmuh kan nge cun a pathumnak a biapi mi cu ka ton khawh i zuam usih kan rak theih cio lai a cumi nih chief minister nih Silung i a tuah lai CMI nih a khimi ram dangdang nih negotiation a tuah piak lai kei cu mah kha a hau ka ti lo miphun duhdawtnak in kan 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 i tong khawh sathi kan luantir lai mu hlan bantuk khan zeitluk in rualrem lonak a um hman zongah khin kan phisin khawh lai cutin cu unity kan ngei lai ti khi kei cu ka zummi a si a si khawh ko tiah khin ka zum ko ka lawm. Kai lawm tuk. A si. A si atu na chim bantukin midang nih remh van hauhmi van remter dingmi dirhmun te hna kan hon phak cang tikah khan atu kan issue pi hi thil hmete si ti lo i asinain kanmah zong kha alakkar ah kanmah le kanmah remnak zong kan ser lem lo i zeihmanh kha bantuk kan i rem lai timi khuakhan lairelnak taktak le kha bantuk rian taktak van i khinh i kanmah le kanmah lakkar zong ah remnak van sertu ngaingai kha um loin atu cu cu hlan i kan dirhmun in cun hi hi nan duh maw hi kan duh lo hi kan duh hi duh nan duh lo si kho lo ti vial tiang hrawng kha kan i el mi kha si ral ngaingai zong cu vai ralnak zong cu um lo i ri in le atu i remnak van ser ding tiang dirhmun taktak zong in kan case hi a um lo tluk ah khin keimah an han ka hei ruah rih i hmunkhat i kan va ṭuan khawh rih lomi cu ṭuan khawh lo a si nain sathi va lonh i remnak tiangtiang va ser i midang nih van remter ding tiangtiang dirhmun ka ti ko lai cu ti. Tu bantuk i mualpho ngang i miphun dang te hna i van remter dingmi dirhmun te hna hi cu kan level zong a si rih lo kan phan rih lo ti khan ka hei ruah le hi tiang tiang hi cu kan i hua lo hlah maw kan i si rih lo hlah maw ti kha kei ka ruah ning ka si si na van kan chim i ruahnak a phunphun na van chuah i tuanbia he pehtlai zong in na van kan chim i kan i lawm taktak a hnu ah hi kong zong kha kan van i ruah ṭhan lai kan van i hal ṭhan lai le ka van pe rih lai biahalnak ka van pe rih lai takhan kan van i chiah rih kha kong ah cun le atu ah atu ah Chin mipi kan thinlung a van i painak a um a van i painak ka ti tikah a van buainak a um cucu zeidah si kan ti cun tu i Mizoram i kan chief minister i USA a rak rat ah khan nangmah he zong cun hawi le kom zong nan si lai a ṭhuṭi zong nan va si ko lai i a biachimmi kha tampi kha kanmah nak zong in naihniam in a theitu zong kha na si lai. Asinain kha chungah van char ka duhmi point a um i AA kong he kan i pehtlaihnak AA he hin i rem ding i kong ah thazaang a kan pek i a sual lo rem le ṭhat paoh kha aho paoh nih thil ṭha si kan duh dihmi a si. Asinain thil pakhat a ummi cu. AA he hin nihin ni kan dirhmun ah hin kanmah Chin lei kap issue in AA cungah sualnak kan tuah rih lo pakhat hmanh. AA cungah sualnak kan tuah lo, ṭhatlonak kan tuah lo tikah AA he rem ding timi hi zeidah kan rem hna awk a si timi kha kei ka fiang lo. Zeidah kanmah Chinmi nih AA kha remnak kan va tuah dingmi zeidah a um timi kha nangmah kha ka van in hal rih. Ka van in hal chapmi ka van in halmi si. AA hi kanmah nih zeidah remnak ser a herhnak a um. Zeidah an cungah thil sual thil palh kan tuah timi kha nihin ni tiangah kan theih khawh lomi thil a si caah khan mah te kha ka van in hal. Cucun a pahnihnak ah a hon chimmi pakhat ah AA cu an tam tuk i kan tei hna lai lo caah timi kha a van telh chihmi a si caah a zei bantuk a va si hmanh si le khakha cu a derthawmmi hna i kan thinlung put zong a va si kho ko caah khan khate khan hei kal tak ko sih kan va tei le tei hna lo ah khan tiah hei chia rih hlah usih law. Le kha tikah hi case nih hin AA he remnak nan ser lo kan ser lo ahcun Mizoram tiangin hi Burma buainak hi a van kai lai i buaibainak harsatnak kan tong lai tiah a hon ti tikah khan kha kha teh kan kanmah Chinmi le AA he kan i pehtlaihnak kan case ruangah Mizoram India rampi acozah pi a va hnursuannak ding thil a um maw case a um maw timi kha a pahnihnak biahalnak ah siseh cucun oh kha vial kha van kal ta rih usih sau lai ca kha pinah khan kan van a dang tete kha takhan a sin kan van i hal lai kan van i peh lai maw ka lawm ne kha. Okay, ka lawm. Pu Mawi halnak ṭha ngaingai a si. A hmaisa ah khami Chinmi rualremnak ah mediator kan ti lai cu mi dangdang nih rualremnak umnak ding ah an rak zuam piak ding timi kha ka duh lonak ka chimmi si lo mu kha tiang tiang a hau lo te khat ang tuk rak tuah tu kha upatnak ka pek ka pek an dihlak in mu kha kha te kha kha chap okay si Chief Minister Pu Lal Duhoma hi kum 2020 in isin kha Mizo Society of America nih America rak tlawng ding ah an sawm cangmi a si. Mizo Society of America timi cu America ram ah branch 12 state 12 kan um cang i khakha Central Mizo Society of America CMSA in kan i kan i pawng khawm dih mu. Khami ah khan a ṭhawng cem pawl cu Maryland le Iowa le Indianapolis i Indiana Mizo Society pawl kan si. Cun tu hi kei hi Central ah khin advisor pahnih an an kan chiah i kei kha pakhat ka si ve mu kha ti kha a si i kan rak sawm asinan a ra khawh lo COVID te hna a si ra khawh lo tu ah kum tu kum ah khin Maryland branch Mizo Day kha an tuah i Labor Day he denchen in khamia a ra khawh i kan lawm ngai. Ke a rat hlan pi ah khin American ram i kal ding cu amah zong khi a fim khur ngaingai tampi khua a ruah ve. Ka theihnak cu zeidang pi si loin keimah zong khi thil pahnih pathum a ka hal i a bia chim dingmi kha study ngah tampi a tuah i tahṭhimnak ah Chin ram i Chin Yi ah Wunji a rak simi Pu Za Hre Lian kha zeitik kum zeitik kum ah Wunji a rak si. Ambassador Tan Amat Ji kha khoika khoika ram ram ah a ṭuan ti bantuk kha a ka hal. Cun leilung tlun i Mizo Chin mi dihlak chung i ambassador hmaisa bik Dr. Vum Ko Hau kha ambassador kha zeitik kum zeitik kum ah a ṭuan timi le PhD a laknak khi a Profile of Burma Frontier Man timi cauk te hna kha kha bantuk kha refer a duhmi kha a ka hal i ka theih tawk ning cu ka rak kuat ve a rat hlan pi ah khan khi Mizo Maryland i bia a chimnak ah cun kha zong kha a rak a rak a chimnak a rak ṭheh chih ve i khatin kha cun tu kha a copy Mizo Day i a thut chimmi Maryland a chimmi le Indianapolis hi Ming Khuin mu Ming Khuin a mi a phi si loin Ming Khuin a chimmi kha a copy a secretary Jonathan nih khan a ka kuat dih ka ngei ko a ṭha ngai ko kha kha si ka chim duhnak kha ka a hnu ah ka langhter lai i khami pawl ah khan AA kong le thil dang kha a tel lo i Indianapolis a rami ah khan Ming Khuin a chimmi bia a chimmi kha cu a chim cang. A chim hnu ah khan question and answer section ah khan mipi lam i biahalnak a ummi a um ahcun rak hal u tiah khan catlap te hna an chia i khami ah khan halnak a rak lutmi kha a si. I i a pawl he pehtlaih in maw kha kha ka hei fiangter duh i keimah zong cu Maryland ah zong cu ka va ka va dong ko. Dinner zong kan ei ṭi bia ṭha ngai in kan i ruah hi Indiana zong khi ka ka ra khi khami zan zong kha ka um ko a bia chimnak ah khan ṭha ngai in ka rak ngai ko a si khami kha ka a hmaisa ka hei chim duh. Cun A si, khami AA kong a rak chimmi kha cu keimah zong nih aa mah hi cu a palh ka ti. A palhmi kha phun hnih in a palh deuh in ka hmu. Pakhatnak cu khika in a ra lio ah a, a, Jonathan eh, a, a, o, a, C, uh, SOD a simi a PA kan ti lai cu a tun i hmu Jonathan nih zong khi atu le tu a ka chawn. Hika Indiana ah church zeizat dah um, Chinmi zeizat dah um ti tiang kha a secretary nih khan amah he rami kha mu kami nih khan a ka hal i ka chim. Mizo holh i holh kha mi zeizat nan si ti bantuk kha uh, khi tari tha ngai in a ra i uh, Chief Minister Pu Lalduhoma kha a tum a tim tuahmi pakhat cu Kan sinah zong a chim i Chinmi vialte unity um dingin mu kha kha ka a herh ahcun fak ngai zong ka chim lai ti bantuk kha a chim. Asinain AA kong ah khan khami a u ti chet kha a hrok khami a mi phi ah khan mu. Cun khami kha zeicahdah khatin a holh zeicahdah a chim ti kha ka ruat ah pahnih pathum um in ka thei. Pakhatnak ahcun Chief Minister Pu Lalduhoma khi a si keimah he zong cu phun khat kan si cu mu Mizoram i Hualngo pawl kha cu chakchuak an ti mu la kan kan i theih awknak kum 30 hrawng a si cang i an India ka um lei zong kha a sin ah ka leng lengmang ko. Khi anih nih khin Tu i ZPM party khi tualṭo party a si, central party a si lo. Cun Mizoram khi kan theih ding cu Mizoram acozah vialte budget 90% kha central government nih a pekmi a si. Anmah Mizoram state chung i revenue a khun a kauh an ngahmi khi an state budget 10% hmanh a ti lo. Kha tikah central government nih tangka an pek lo ding khi phannak tampi a ngei. Cucaah chim sehlaw central government policy khi a el ngam lo. Khi a el ngam lo ka tinak kha evidence pahnih pathum ka piah khawh ko mu cucu. Asinain kanmah Chinmi refugee par i a lungput khi cu a ṭha ngaimi a thiangmi si ko tiah ka hmuh. Kha tikah AA pawl khi central government Kala acozah nih khin tampi an anmah lam ah um seh ti khi an duhmi a si. Kaladan Phetsung Siman King kan theih bantukin KMMTTP dollar million 500 an dih cang India cozah khi. A ngaingai ahcun kum 2000 le kum 23 ni kum December kha phuan ding tiin Aung San Suu Kyi cozah he an rak agreement an rak sign mi a si. Tu tiangin an an phuan khawh hrih lo caah AA he India cozah khi rualrem ngai seh law KMMTTP project zong khi a rang deuh lai mu awng min deuh lai ti kha an an, an duhmi siah ka hmu. Cun AA pawl khi kan theih bantukin Taluk backup nak tampi a um. Taluk cozah backup nak khami cu a fiang mi a si. Khami kha a lem ve anmah lam Taluk lam i. kal tuk lo ding in maw kha bantuk kha a si caah Pu Lal Duh Oma nih kha bantuk AA a timi kha Taluk India ram central government policy kha tampi reflect a um ti kha ka hmu. Pahnihnak na halmi AA cu an ṭhawng tuk, an tam tuk, kan tei lai lo a timi kha cu kan Burma lei dothlennak i khi fiang ngai in detail in a thei lo. A thei lo caah mah ti khan a chim tiah ka hmuh. Cun kan Chin buainak zong khi amah nih cu Chin buainak pawl rualrem lonak lungrualnak ka tuah piak lai a ti nain detail in kan buainak khi a thei lo. Khi India ram perspective in a Kawlram cu Min Aung Hlaing um ana a ting Tawhlan i CDF PDF tampi an um khi khi an an lungrual a hau an i kom a hau cuti lo cun Min Aung Hlaing khi an tei lai lo khi India ca zong hmiol in chet um lai lo ti lawng khi khami tiang lawng a hmu sin ka hmu kanmah chung i Paletwa AA nih an rak ting cangmi mu tu Matupi tiangin Cindui operation tiangin a thong a thong in AA pawl an rami kha detail in a theih lo caah AA pawl he khan an i pawng hau an nih cu an an ṭhawng tuk ti bantuk kha a chim si in ka hmu khami zong kha a mission a rami he cun a fail a si khami kha a chim ding a si lo mi nih an hal zongah khami tiang kha cu a chim ding a si lo tiin keimah ka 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 ruah ning in mu piat piat ta tai ka ui phannak a si zeizong a si ah chance a um ahcun amah sinah thei ding zong in ka chim ko lai kha ka i na rak chimmi kha cu na palh deuh khami si lo deuh in a dang deuh i recover na tuah le a hau lai ti kha amah sin direct a si lo zongah a political advisor khi ka hawipi tha ngai a si. Khi pawl sin in kha theihternak ka tuah ṭhan lai. Khi injury kan ngaingai te ti cun kan Chinmi mipi tampi thinlung a hliamnak a um cu mu. Mah kha a ṭha lo. Na healing na tuah le ṭhan a hau lai ti kha cu chim cu ka tim ko. Kha kha ka ruah dan si a palh deuh ko ka, ka hmu. Hi ruat lo pi in khatin biahalnak a um caah a break a ṭhing khawh ti lo kan ti lai mu ti khan theih lo tiang na chimmi si ka hmu ka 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 let na halmi ka let ngah maw ti cu ka thei lo ka ka ruahnak mu zong ka si ko ka lawm. Mm. Siseh, voi kha ka, ka van halmi chung na van leh lomi pakhat te um caah khan mah i he remṭhatnak kan va tuah khawh lo sual ah kanmah le kanmah i le kanmah zong i kap ko usih i kahnak hna va um ah tik ah um ahcun atu i a hon chimmi mah nih khan Lawngtlai district Lai district tiang zong kha van ṭhih lai timi Mizoram zong a van ṭhih lai timi tiang kha a van phan kha phan awk a si maw ti kha. Khami zong kha ka ruah ning ah kan dung ah Lawngtlai YLA maw Young Lai Association pawl nih AA pawl Matu lei an ra Paletwa cucaah an ti i Lawngtlai ah sandah piahnak te hna um kha mu kan theih dih ko lai. Cun LYA pawl nih AA pawl sinah diesel datsi lut lo ding in an ti curfew an phuang. Khakha Lawngtlai ahcun YLA nih an phuang nain Mizoram acozah an buai ngai. Cun Mizoram acozah hnakin Kalaram India acozah Central acozah an buai. Zeite cu mitu ka chim bantukin AA khi anmah lam ah India lam ah tel seh ti khi an duh tuk. Khati lio ah YLA U Sawng Hmu in AA pawl kha against an tuah dat si te na cucaah YLA kha cu khatlei ah Mizoram acozah nih an ṭih ve fawn cu. Mizoram ah cun YMA YLA pawl khi acozah nih an an i hramhram in an tuah ngam ve lo. Khat tikah cu khat bantukin cun tlawmpal te a theihmi cu um ve ko lai ka zumh. Amah khi chief minister a si caah a hna chungah khin CB lei zong nih tampi bia chimmi an ngei ko lai. E khi cun anmah CC lei zong khi tampi a theih tikah Kan theih bantukin CC lei cu khi Lawngtlai lei deuh a lai lam deuh kha ti bantuk mu. E Champhai lei base e CB Tedim lei pawl kha khalam a um tikah AA pawl khi khatin kan tuah i sandah kan piah i boycott kan tuah i kan kham ahcun Mizoram tiang in Lumiu yi feeling anmah anmah Mizo mipi chungah zong khin a tlak khawhmi kha a phang caah a chim sia ka hmuh ko. Si. A si khomi thil a si atu kan dirhmun in tahchunhnak ah Mizoram chung zong ah cun CC lei supporter deuh minung zong cu tampi an um ve. Cucun CB lei supporter ka si timi zong cu tampi an um ve tikah amah Mizoram chungah kha bantuk tete atu i a poinak pakhat te cu AA kong kan chim rualrual in CB nih khan khi zei kan ti lai pumpi veng in khan AA khan ven. Anmah an pa taktak nu le pa taktak ah an i tlaih ve hna tikah khan khatte kha si AA he kan i kah ruangah khan CB zong kha a piahtana ding kha cu si lo na hin zeicah tiah cun an i dang ko cu mu CB cu kanmah unau te Chin te an si ko le aa khatmi kan si ko i kan hmunkhat i kan ṭuanṭi khawh lo kha cu phundang va si lai i vawlei cung ka dang hmundang zong ah hmunkhat a ṭuanṭi kho lomi cu an tampi ko i asinain atu cu mah nakin mi he khan an i daw deuh kan ti ko lai cu mah nakin mi he khan an i dawt deuh caah khan atu ah AA kong kan chim rualrual in CB kha an hnak a fak hi hi CB zong nih an i fian a herhmi cu CB kan nih AA kong kan chimmi hi CB he kan tatter bak lo. AA i a tuahsernak le a rianṭuannak le a dirhmun kha kan chim duhmi si ti kha si tuzaan ah hin vaurawng an CB lei supporter zong tampi nan um ve caah khan nan theih dingmi si. CB cu kan in dawt tuk hna. Unau kan si. Aa si thiam, aa hua thiam ding kan si lo. A ṭha bik in remnak ṭhatnak ser i aa daw ding kan si. Asinain AA tu cu AA nan dirpi hna tu ahcun nan i palh cikcek. AA tu cu kan ram chungah Palewa tiang zong kan ta an ti cang caah kan ram chungah duh paoh khuasaknak, umnak, ṭhuttonak, nawlngeihnak pakhat hmanh an co khawh dingmi a um lo caah kha cu tei le tei lo ah khan mi tei le tei lo khan kan buai lo. Nain kan ṭhawl hrim hna cu a hau cu mu. AA cu kan ṭhawl hrim hna an hau cu. Khoika an um zong kan ṭhawl hna a hau cu. Kan der zong a ṭhawl an hau, kan ṭhawl zong a ṭhawl an hau. Cucaah cun CB pawl tu hi AA he hin vai ah i pehtlai bak hna hlah seh law CB le CC i remnak te hna zong hi thil fawi tuk si lai. Thil harsa um tuk lai lo ti hi kei cu ka ruah ko. Le cucaah cun tuzaan ah bantuk te kan van i ruahmi na van chimmi pumpak i kan hmuh ning le kan ruah ning cio kha a si lai caah khan ka hawile tete zong kha hal an duh ve lai caah khan biahal te khan update kan van tuah ta lai update ummi ah cu update ummi te khan van tuah ta usih law cu khawh cun biahalnak kan van kal ṭhan lai. Keimah tuah hmasa. Surkhua Thawng Thang sinin dollar 100 cun Tinam khuami Salai Ngun Uk hi ani hi a tho peng ve mi a si. Keimah nih ka rial peng ve mi a si. Tinam khuami Salai Ngun Uk sinin drone cawknak caah tiah dollar 100 a rak thawh ṭhan. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bang nak langhter hna usih. Kan i lawm. Pu Van na nei maw? Okay. Cite kain update tu hlan ah Dr. Roding nai zong ah atu i Mizo Day ah kan kan ṭhu ṭi le si atu a van chimi kha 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 si tawngpa pa zong kan ruah ṭi le si ni cu kan i bochan atu kan dothlennak caan cun official ten ṭuanvo neitu pakhat zong a si amah hmunhma zawn ah cun atu ah dothlennak ah khin ani cu a chung a chunglei taktak ah a ummi minung a si caah khan a bia hi bia sawsawh si lo khi official bia deuh an si ti zong khin mipi zong nih khan mu zapi zaran tu hi cu kanmah ruah ning cio kan chimmi si ani a chimmi lakah hin cun zeimawzat cu official deuh a simi zong khi kan theih thiam ding ah ka van duh ngai le si tampi kan ram dothlennak kongkau han cun khi general le khin cun a kan chim kho cem tu kha si ko kanmah ram chung lawng hmanh si lo vawlei cung pumpuluk si thil um ning kongkau hi kan siang kai ti kan si Sianginn kai lio ni cu bright bak mi zei paoh a talent bak mi si thiam viar mi si. Music zong thiam hlasak zong thiam politics zong thiam zong zong te mu ka kemh ve mi bak si. Le si kha te kha pumpak ka van chim ta duh. Le si update kha kan number one a pakhatnak ah Ramhmung kanmah CBMC Khrihfabu cu kan nih hi Khrihfabu min tein kan cawl bak hau Thantlang drone ca in cun Khrihfabu hrim zong in hi innkan lo ti kan cawl hau kan ti le cu cun Ramhmung nih khin dor zakhat a van thawh. Kan Khrihfabu ah hin CBMC ah hin pa bu timi men men's club timi kan um le atu i Thantlang drone ca ti bantuk hna khin a dang te bak kan biatak tein thazaang kan chuah. Thazaang kan chuah le kan i kholh mi zat cu kan thawh kan thawh le cun hi chim ko ahcun Thantlang drone team a dirhtu khi CBMC Khrihfabu kan si ti usih law kan palh lai lo. Thantlang drone team a dirhtu khi kanmah CBMC main clubs kan si ti khawh khi si. Le si atu zong hi hi dothlennak atu atu lio an herh cemmi drone caah hin atu hi pumpak cio hin tihin ka rak thawh cio ding kan i khawl. Cucun Zinghmu operation a dih ka bak ah khan Thantlang an drone kha zeimawzat kha a rawk ti kan theih tikah khan kanmah Khrihfabu budget bak in dawr thong 15 drone pakhat cawknak zeidah a si kan ti hna i thong 15 an ti. Thong 15 bak kan kuat colh hna. Than Zinghmu operation timi kan theih dih kan a lang dihmi kha si. Cucu kan Khrihfabu kan cawlcangh ning te kha cucu a pel puai ti lawng si ka van chim ta duh mu. Le ka ka rak cawl cio u ti kha zong kha ka van chim duh. Cun vanzabiak sirin atu drone caah dollar zahnih rak na rak rawnmi kan rak hmuh. Cun rancuai men a rak lut i rancuai kha atu i tuan deuh i sang Pu Sang Hmung tikir water come back ka si ti tikir dollar zahnih tuan deuh i message comment zong man tial kha do hi tu i drone ca khan Thantlang drone ca an herh tuk mi hi nak herh mi a um lo cu te timi kha tu kan tlang kan au lengmang mi kha si dollar zahnih van thawh ṭhan. Cun zan chiar te thazaang a kan petu Vaurawng thazaang kan pe taktak tu kan hlasak thiam pawl zong kan hlasa pawl zong thazaang a pe peng tu cun a herh caan thazaang man chuah tu ti khan cun atu Salai Sang ti khan a van ṭial lengmang lem comment kha Tum Sang i hram tuk tein Vaurawng ah hin thazaang a rak chuah rak ṭang tu ki a hmasa cemi ki Vaurawng kan ni thoknak hram domh tu zong han rak i tel ve mi si. Tuzan zong atu i dollar 300 a bikin atu i Dr. Roding a chimmi pawl kongkau ah khan a van comment a van ṭialmi kha kan hmuh ko lai. Mah kha si. Na dollar 300 a van thawh ṭhan. Kan i lawm taktak kan diak te kut van biang ta hna usih mu. Thawhmi lakah khan. Le pumoi tlawmpal te ka ka bia bia an comment zong an van ka hal pah ve. Le hal deuh tu khan van hal ve la. Ka ka hal pah keimah zong kha chim pah ve khan ka van duhmi cu atu i kan pu kan pu CM biachimmi kha mun kha kan ṭhuṭi Maryland atu i Mizo Day ah khan mu le a bia kan ngai ṭi le atu van chimmi kha si. Le kei nih ka point out ka duh ka duhmi kha cu khi phun dang deuh kha si. I atu AA kan ti Yakhain kan hei ko si law. Kei cu ka hmuh ning kha point view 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 dang ka hmuh i AA hi an kal ning hi kei cu phundang ka uar ngaimi cu atu dothlennak caah hin anmah ram ca miphun caah hin kar an hlan ning khi khi a sing mu khi momentum an ser ning hi ka uar ngaingai. Kum hra kum hra decade atu kum hra 2009 10 hrawnghrang an i thok i atu ah hi tuk in an ṭhawng kho. Zeidah zeidah zei ruang dah tin an ṭhawn timi hi study tu a phu bak khi si. Hi mai hi dothlennak ah kan nih a kum in kum 70 kan si, kum 30 kan si, kum 40 kan si ti a kum tam kha kei cu biapi ka si lo. Zeitin dah kan ṭhawn, zei ruang dah kan ṭhawn, zeitin mipi kan kalpi hna timi tu kei cu ka interest deuh mi si. A kum tam i kan senior ruang ah ti khin senior tampi a va si nur ruangah khan kan ṭhawng hlei kan kha kan cak hlei lai lo kan tei hlei lai lo. A biapimi cu mipi zeitluk in dah kan hruai khawh hna i mipi nih zeitindah an kan dirkamh i zeitluk in dah hma kan kal ral hi kan tei taktak i kan i tinhmi kan phak timi tu kha a biapi deuh i experience caan saupi neih kha kei cu biapi tuk ka si rem lo. Khakha kei cu keimah dirhmun te ka chim ve mi si. I khakha atu e hi e hi ko khain hi atu ah hruaitu zong nih ṭha tein an vision le an plan kha mipi lungfian ding khan an chimh khawh hna i mipi zong nih an ṭanpi taktak hna i atu ah vuk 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 tiah ṭawlai saupi rak tuahmi vialte kha an kan lonh dih tu ah hi tluk in an ṭhawng. Tluk an ṭhawng i atu ah ral ralhrang Min Aung Hlaing zong nih a zenh cemmi a zenh cemmi cu cu ai pha zo cemmi ral a tei cemmi ah dirhmun ah an dir hi an phakmi te hi an phakmi ban hi an kal ning hi cu ka van uar ngaimi khi si le khakha khi a dik diar cun kan va thei thlu lo i atu ah kan mi kan Chin miphun zong hi kan bia cu a puam ngai ve kan bia cu a fai ngai ve i biachim cio ko cun Chin mi Laimi kan bia hi a fai deuh tuk e bia khi le ka ngai lengmang le ka ngaih ki bang ka ngai ve le bia hlei tam tuk an chim ka thei bal lo bia fai fai an chim ka thei bal lo asinain an ṭhawng kan nih Chin mi Laimi hi kan bia hi a puam taktak kan bia hi a fai taktak le asinain mipi kan ṭang taktak lo i cucun kan hruaitu hna bia zong hi mi a hip kho lo cucun mipi zong kan ṭang lo le khi zei kan ti hnga a phung men sawsawh i tabaw ṭia sawsawh khi dothlennak a tuahmi hna hi kan lo ka ti tawn. Hi zawn te hi a poi ka ti bak mi si kei cu. Hi ruangah hin kan Chin mipi zong hi AA hi Zakhain hi ko si AA Zakhain kan ti a phun va si ko seh. Hi kam khat lei cun kan ram kan miphun kongkau ah hnahnawhnak phunphun an kan pekmi cungah cun kan lungfak cio te. Asinain an cawlcangh ning le an an kar an hlan ning tu cu an sinin cawn ding tampi kan nei. Atu Pu Lalduhom na chief Pu Lalduhom na nih atu a van chimmi kha political point of view cun atu Dr. Roding chimmi kha kan hrawm dih. Kha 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 kan homan kha kan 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 tla dih ko. Asinain kei nih van chim van chim ka duhmi cu atu Thailand ram zoh usih, Tuluk ram zoh usih, Bangladesh ram zoh usih, Khoika hmanh nih atu ah hin cozah phung lonh in an kan dirkamh lo. Mizoram nih cun cozah phung anmah cozah hrampi phung lonh bak in an kan dirkamh. Cucaah kan CM an CM te pawl bia hi a fak tuk in fak tuk in uh, vei khi an lung khi an lung tuaitam lak in fak tuk in vei hna la usih. Uh, si ahcun Za seh an ti ahcun cozah phung ning pi khan an kal lai. Kan ṭhawl dih ko lai. Ṭhawl dih khawh bak kan si. Thailand bantuk nai te zongah Thailand zongah minung a thong thong in ram chungah an kuat hna i ralhrang zeitin an tuah hna kan thei lo. Khati tuah khawh bak kan si cu atu ah hin. Asinain hehchat tiah thi sakhat kan si. Kan ei poh nan ei ve lai, kan din poh nan ding ve lai, kan tuar nan tuar poh kan tuar ve lai an ti. Hi tluk in an kan humzualmi hi hihi kan i fian ve hau kan upat hna hau kan policy si lo kan ti ning a si lo ti ruang an kei cu fak tuk in kanmah emotion hi langhter ding ka si lo zeitluk in dah Pu CM atu Pu Lalduhom nih atu hlan tein hi dothlennak hlanpi in Chin mipi lungrualnak ding caah kar a rak hlan timi kha a bia tlamtling te ngai mi kan theih lai kha hi hlanpi in Chin mipi lungrualnak hi a herh tuk ti rak hmuh caah a tangai te cun Huvan he Zo Fest puai ah khan kan kal i Chin politic nih hin atu ah Mizoram nih Chin miphun huap Bangladesh ummi le India ummi le India ram ummi Chin mipi lungkhatnak lungrualnak ding kar an hlan tuk khin kan kar kan hlang nemmam lo anmah tluk kan ngam a sang nemmam lo anmah tluk kan ral tha nemmam lo anmah tluk kan chim kan rel ngam nemmam lo ti cu kan i fiang tuk kha cu te cu ka van chim ta duh. Hello. Tha tuk. Si zei thil paoh hi kap hnih lengmang in zoh le hmuh kha a herhmi kha si. Le atu tu cu tu zan ah kan chim kan ceihmi hi a Mizoram minung cung kong ah khan si loin CM cung kong zong ah khan si loin a chimmi bia le AA le kanmah lakkar i thil umtuning cang kha zei bantuk i handle ah dah a ṭha timi le hi a si awk si maw kan timi kha kan hon discuss mi kan hon i ceih timi kha si. Zei bantuk a si hmanh ah Mizoram he cun unau kan si thisa khat kan si caah an kan dawtmi kha si ko. Hi cucaah cu atu bantuk te kan ceihkhan mi nih khan cun le hi nih khan cun unau sinak le thisa khat sinak pawl kha cu a hrawk kho ding kha si lo le mu. Atu cu an kan dawt tuk ruangah khan an chimmi bia kha si caah khan zeihmanh kha pawl kong tu ah khan cun cutin khatin an kan dawi lai an kan ṭhawl lai ti bantuk maw an kan ti lai maw ti bantuk phun kha cu thluak zong ah chiah lo ding a ruah zong ruah lo ding nak cu unau kan sinak an i fiang chin lengmang le dawh kan zawn ruah in cun bia cun chim mi kan si caah khan kha bantuk thinlung put cu unau thinlung put ah cun a um lo caah cun khi ṭih le ṭih lo le thinphang le phang lo nak ah khan si loin tutan i a issue kong tu ah khan kan hon ceih duh bik mi kha si ti kha van kan fian piak cio le ti aho ho nih kan van chim tik zong ah khan hi Dr. Bawi chimmi zong Dr. Roding chimmi zong aho keimah i ka va chimmi zong kha va seh law kha ti tu khan kan hon kal ding mi kha si. Asiah cun Pu Van nangmah seh hal ding mi na siaherhmi um si le van ti ṭhan law. Hello, siseh kai lawm. Caan na van ka pek ve le. Se pakhat tein ka van hal lai. Ka hal lai te ah atu cu CM kong cu a si i Mizoram le Chin cu unau kan si, chuakhat chuak kan si i kan CM a si ve. Kei cu ka hmuh ning kan CM a si ve i si vai ah a video kha ka ngaih ve tikah Mingkhun a chimnak cu ka thei lo le an van chuahmi lawng kha ka theihmi kha si tikah kha kan luh hlan ah khan Dr. Roding ah zong kha ka van hal i biahalnak question le answer tu a si tiah khan a van ti i kha zawn tu ah khan cun kei cu sorry bak si ka ti vai ah Dr. Ro ding chimmi ah khan kei cu kai fun bak. Hi cu a kir la le ai ngaichih te la tiah khan ka ti. I khati kan ti ruangah khan khat khan Mizoram pumpi an lungfak la tinak kha a sin ka hmu lo. Zeicahtiah amah zong cu mi pumpak in a chim ve mi si ko i chip hmanh khin va si selaw ai palh deuhnak zawn ahcun u le nau cungah ai palh deuhnak ahcun a ruah thiam ve ko lai ti kha kei cu ka hei hmuh ning si i kha zawn tu ah khan cun Dr. Roding chimmi ah khan kei ka dirhmun kha si ve. Mah vial kha si selaw pakhat te hal kan duhmi cu kan hnu lei deuh nai deuh vak te ah khan myopa myopai ngi nawng tungphui pawl kha Tuluk pawl nih Tuluk nih a van dirter hna ral doh lo ding in a van ti hna ti kha a van si i a kai palh maw TNLA si maw maka kha le KIA kha an signboard pi Mujin Sewa Taiphe signboard pi kha va phiuh piak ding in an kal i KIA he zong khan tlawmpal buainak te a van um kha. Lamakha kong ah khan Myopai Nginawng tungphuih pawl Tuluk nih hiti a control hna ruangah hin kan dothlennak hi a hnursuang lai maw timi le KIA he khan zeitindah a hnu ah an van si thai timi kong kha van kan ruah kho la ti kha ka van duh. Pu Van ka lawm ngai. Khami ka let hlan ah CM Pu Lal Duh Om nih chimmi kha Mizoram i social media pawl ah khin Mizoram mi ngaingai tampi nih a Pu Pu Lal Duh Om cu a chim lo dingmi a chim si mah hi cu kan kan unau pawl thin a nat a fakter lai mu tiin tampi nih an ṭial ko. A theih lo mi bu hi cu chim hlah sehlaw ṭha deuh na ti bantukin ka ka zoh ko khi tin khi an rak ti ve. Pakhat cu AA hi kan an AA hi kan huami a si lo. Anmah ram Yakhain ram kha 1784 ah thongkhat si 1784 ah Kawl nih an an ting i Luladian sungsung mah an ram kha an claim ṭhanmi mitu ah a hmaisa le zong ka chim kha Tantuai tiang in ralhrang pawl an va donak kha a ṭha tuk an ṭhawng kan ti kha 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 AA kha kha lei in kha anmah luatlayi taihpuai kha kan kan thlauhkhan ko. Asinain asinain an ram a si lomi Paletwa Matupi te tiang i uk an tum ahcun khakha cu caw hmuh a si mu. Kei cu tu kan umnak American rampi nih hin kan ṭhawng tuk cang tiin Mexico ram khi va lak sehlaw ka duh bak lai lo. Khakha a tuah ding a si lo. Cucu ramri kham ciami kan neih dih. AA kha anmah ram ah anmah mipi lumyo i ṭawhlan hi an tuah kha a ṭha kan timi a si. An ṭhawngnak ah khan kan lawmpi mu kan lunglawmpi. Asinain an ram si lomi ah khin a hmaisa ahcun Buchuk Thun Myat Naing te Khaing Tu Kha te pawl interview ka rak ngai i Paletwa hi uk kan tummi a si lo. Ralhrang pawl cu khoika kip ah kan do khawhmi a si, kan do dingmi pe a si cun ti a ṭha ngai ko ka rak ti ve. Asinain tu cu kan dung zarh khat zarh hnih hrawng ah khan Buchuk Thun Myat Naing nih a he ti a chimmi interview ah khan Paletwa cu hlan laipi Yakhain siangpahrang chan lio in kan ram a si ti kha a rak chim cang. Kha ti si cun kha kha cu eh, a hmaan ti lo mu an ram an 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 amyu ta to hlan yi lum yau khi kha si ti lo mi ram Chin ram kha an cu caw tinak a si cang. Khami kha cu Chin mi nih cu lungwa kan let khan ding a si lo. A rak let khan mi a va sawmtu mi te hna an um zongah ṭha ngai in ruat ṭhan seh. Ṭha ngai in ruat ṭhan seh. Kan ram letmah pakhat hmanh mi ram kan pek lo ding kan ti lio ah kan ram a myu ne myu ne khayang i zuar kan tummi cu zeidah a si ti khi a va sawmtu an um ahcun rak ruat ṭhan seh ti kha tu in nawl nawl ka pek duh mu. Kha mi kha cu kan Chin myu ta a yi a si khami ahcun kan ṭangṭi a hau timi te kha Pu Van na hal hlan ah khan ka hei chap ve mu ka lawm. Na halmi kha si meuhpaing ni nong pawl kha Taluk ram Shuili Ukchukyi Committee timi nih ca an rak kuat. Social media kan rak rel dih i khakha khami capi kha official a si maw ti zong kha tu tiang in theih khawh a si lo. Tazik tung a um lo, lethmat thumi um lo cun khami kha a fiangmi cu Taluk rampi Naingan ro Tayuk naingan ro acozah sinin ca a rami a si lo ti cu a fiang. Pahnihnak ah ke Yunnan province Yunnan pine kan ti lai cu mu lu u yi tan 50 60 Kawlram tiat a si. Khami pine acozah i rami si maw ti zong kha a si lo. Cun Nesat myu Shuili cu kan ruat khawhnak ding ahcun Champhai khua bantuk khi mu Kawlram in mah myu ukchuk i committee nih kha bantuk ca an rak ṭialmi kha theihthiam a har ngai. Cucaah cun zeidah a si kan ti dih i cucaah Taluk acozah lei nih cu kanmah nih kan kuatmi acozah policy cu si lo cu an ti ve. Asinain khatlei ahcun Taluk i influence, Taluk i aabaw, acozah aabaw a si ko, a si khawh ko tinak zong cu ruah khawh a si. Zeitiah cun Taluk acozah nih khin MNDAA a si zongah TNLA, KIA a si zongah Kawlram i dothlengnak tuah pawl khi naingandaw a sin in a setsan bal lo. Naingandaw sin in zeitik ah hmanh ca a pek bal lo. Yunnan Pyine Luthu Yunnan Ukchuk i ti bantuk khin a setsan tawnmi a si. Khi Taluk khi cu protocol khi a chiah ngai. Taluk pawl he ton ding ahcun tokhem hodah hika to lai ti tiang khin an ngei dih mu. Cucaah khami Shuili Ukchuk i committee in ca an pekmi kha Taluk cozah pi theihpinak a si lo ti zong kha chim khawh a si ve lo mu. Asinain a fiangmi cu kan dung ah Deng Zichuan August thla ni ni riat ah a ra. August thla ni 14 ah Wang Yi နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Naypyidaw ah a ra. A ra. Wang Yi kha နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး lawng a si lo Politburo a simi a si. Taluk Communist Party ah mu. Khami nih khan Min Aung Hlaing lawng a si lo in Tan Shui Pi zong kha a thi dengmang cang an tin ti a thi hrih rua lo kha ngandam ngai in a va tong dat pung te na rak chuak mu Tan Shui Pi zong kha va tong i khami ah khan Wang Yi nih khin bia pathum a khauh ngaimi Kawlram cungah a chimmi um. Number one, Kawlram chungah eh, dainak um seh, pi sit Kawlram chungah ummi ka duh lo a ti. Number two, ASEAN five point consensus hi ka zum khami in kal ding a si ti. A pathumnak Kawlram chungah khin naingancha inn a pakhat hmanh lut ka duh lo ti. Cucu American nih K3 si te hna a tong hnu ah khan a rak chuakmi a si mu. Kawlram chungah India, American a hleicen a lut ding khi a ṭih tukmi a si. Kha bantukin a um tikah tu khi Myaopai Nyinawng pawl khi Taluk cozah nih taphet hle in Shuili Ukchukmi Committee ti hming hmang in ca an kuatmi zong cu a si khawh ko tiah kan ruatmi zong cu um. Asinain Asinain a fiangmi cu tu tiang in khami ca kha TNLA le MNDAA nih an cohlangnak kan hmu hrih lo. An kap peng ko, an do peng, peng ko. Tu hi Pin U Lwin Mi Myu tiang in an phan cang ko ti khi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah khin zeidah a lawh lai? E, TNLA Pyoyi Sukhun Shitu nunau a si Nan Lui U nih cu ca kan hmuh ko tiin cu a chim ve. Cucaah khin ruah ding cu tampi um. Asinain ka bia ka dongter lai i a sau tuk lai. Taluk nih cun amah i ku cu Road and Belt Initiative awngminnak dingah Kawlram khi cu amah control nak ah khin umtir a duh pengmi cu a si ko tiah ka hmu. Khatlei khatlei in khi hluanmu hmuh a duh ko tiah ka hmuh ko. Ka lawm. KIA he he KIA he signboard an i veinak kong kha teh. Zeitin he KIA he? KIA nih khan Mujit Mujit Sewa Taikphiaji timi signboard nganpi kha an tar maka kha uh, TNLA in si ko rua ka ti aw ma nih khan uh, va phiauh ding in an va kal le maka kha bia na el kha. Uh, okay, okay. A si khawh ko TNLA le KIA khi nemi anyin pua hmu an ngei ve. Mahamik cu an si deuh ko nan in ti kan dung ah a khom in ka thei ti lo ta ang palawm ne mi ah ke hlan liopi in KIA sesan yi yung a rak um. Khakha shan deuh taihpuai ta se na se kunit taihpuai ah khan a dihlak in khami myu ne kha TNLA nih an control hnu khan ca an pek cang hei KIA pawl chuak cang u kan myu ne chungah nan um khawh lo te KIA kha hlan kum 30 40 rak um nak kha si kha bantuk an kap lai maw ti tiang in kan ruat i kap an kap cu kap lo tein an phisin khawh maw kha bantuk khi nemi luhnak put taih hmuh cu a um ve ko tiah ka hmuh ko. Mah mah he cun pehtlaih mi a si lai. Fiang te cun ka thei lo nan in mu. Ka lawm. Kai lawm, kai lawm. Kha asia cun bia kan van i ruah ning bengai anuam kan bia ka nu mang tha ni kha aman request le man ten Siseh atu ka van sawm lai mu. Biakuna ready maw? Ya. Kha van tawng phot la tu lio ah hin cun nangmah hlasak ngeih hi an an duh cem ko hi. Eh, hla ka request tu zung zong ah khan lunglawmhnak tampi ka nei le ka nu mangṭha timi hi a phuahtu hi Pu Mang Ceu Lian kha a si. Kan siang lo e dang ṭhen ding cu ho paoh siseh mah chungkua in nuam tak in e um kan duh cio hmanhseh kan nu mitthli he maw na kut zanem tlai. Ngaithiam ko sunghno ka nu, na duh bang kei ṭuan thiam lo fa. Zeipaoh siseh ka zaangfah ko, a netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu. Dam tein kan nu, kan nu aw mangṭha. Ralhrang hna cu kan run in le kan chun tual ah duh in maw kan far lengno vaivuan ding le siasal biakter thli te nan tum ka do lai e Bawipa fial bang. Kan Chin tuanbia lo ral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau ding cu ka ruat kho lo zeipaoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khinh ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo sile zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu. Dam tein kan nu, kan nu aw mangṭha. Ka ngaithiam ko sunghno ka nu, na duh bang kei ṭuan thiam lo fa. Zeipaoh siseh ka zaangfah ko, a netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Kan Chin tuanbia lo ral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau dingah ka ruat kho lo zeipaoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khin ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo sile zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu. Dam tein kan nu, kan nu aw mangṭha. Dam tein kan nu, kan nu aw mangṭha. Hello. Biakku kan i lawm tuk. Siseh, a rak kan zohtu mizapi nan cung kan i lawm. Tuzaan ah update pek dingin kut a rak samhtu nan dihlak kan i lawm taktak. Van kan pe rih u. Caan zeimawzat te kan nei rih. Caan kan hun hmang rih lai. Kan miphun kan dirhmun kan theih. Kawl ralhrang kan doh. AA konglam AA nih AA a sullam a umtu ning kong kan theih. Cucaah cun nihin ni ah kan miphun nih kan duh zong duh lo zong ah AA he ṭha te kan i chawnhbiak khawh lo i dawh tein an ram ah an kir lo ahcun ral pahnih a nei ah kan cang. Cucaah cun cu hlan nakin a letlet in kan ṭan a hau. Cucaah kan miphun kan ralkap ṭhawnnak ding caah Chinland Council Chairman Pu Zing Cung ṭhithruainak in Chinland Defense Group Laiholh in kan chim ahcun Kamlo Group tiah kan ti. Cucucu kan miphun dothlennak le kan ralkap hna ṭhawnternak caah biatak tein tuanvo lak ding le i timh ding i timh ding in cu group cu kan dirh. Atu hi Minung pakhat ah thongkhat kha member luhnak a si. Kaam lo aa timi paohpaoh Chin miphun caah ka dir bak lai a timi paohpaoh kan in sawm hna. I hmaizerh lei caan kan van zoh lai le vaurawng zongah official tein biatak tein tlang aunak caan zeimawzat te kan hon sersiam te lai. Chinlung media zongah kan hon sersiam te lai. A dangdang media tete zongah biatak tein thawngthanhnak kan hon nei cang lai. A liam cia caan kan hnu zarh ah statement ṭha tein kan chuah cang. Cucaah cun kan miphun kan dirhmun hi zoh tikah emergency dirhmun bak ah kan dir i zeipaoh kan dir tikah hin kan ṭhawn lo ahcun a si kho lo kan ti caah hi group hi dirhmi a si. Cucaah cun atu ah phaisa a tho cangmi hi minung 60 tluk hrawng kan si cang. I biatak tein a si khawh chungin tukum chungah hin hriamnam biatak te zalh in hi hriamnam zalhnak ah hin Krawng lei i a kan ṭhihruai hi hriamnam kan zalhmi paohpaoh hi Chinland Council tang i defend nih a tlaih lai i Chinland Council tang i a ummi CC cozah tang i a ummi ralkap paohpaoh nih ral an doh tikah an hman dingmi hriamnam a za in a thong in hmunkhat tiah khika hmunhma i chuah kho dingin hriamnam zalhnak ding le raltuknak ah zenkuan chambang lo tein zalh khawhnak hnga ding caah tiin hi group hi kan dirhmi a si. Cucaah cun mipi vialte nih nan thinlung chung rak i chio, rak i tim dih u, kaam lo group miphun caah ahodah kaam lo in a dir lai ti kha kan tlangtar a si ti kha thawngthanhnak tawite ka van tuah ta. I siseh la ka lawm i i kan donghnak lei kan kal lai i Dr. Roding kha nangmah nih na sia herhmi chimnak caan ka van in pek lai i caan hi kan nei pa rih ko. Sau nawn te na kan chim zongah kan i lawm chinchin. A si a si. Tu kan dothlennak cu kum thum leng tiang in a rak um cang i tha ṭhawng lonak te hna zong tampi kan banak zong a um. Asinain ka zoh tikah kan ram mipi hi atu nikhat hnu nikhat thawngpang ṭha mipi lei in a chuak lengmang ko tiah ka hmuh ko. Cucaah kanmah lei zong khi kan tha kha ba ding a si lo, aa shawh ding a si lo, nor ṭhan lengmang ding a si. Tlawmpal te lawng a chambau cang tiah ka hmuh ko. Khami lio ah khan tha thlah loin kan kan ṭanrual a hau. Cu cu karlak ah kan bia hmaisa lei kan chim bantukin dothlennak kan tuah rualrual in Min Aung Hlaing a piuh tikah zeitindah kan ram kan kal lai, zeitindah kan ram kan sersiam lai, zeitindah lungrualnak kan Chinmi caah kan tuah lai timi zong hi atu in kan ruat cia a hau. Ruat lawng si lo, practice in kan hman cia, uh, uh, caan a hau timi kha ka hei nolh ṭhan duh. Tuzan ah topic tampi kan cover i keimah pumpak ruahnak zong khi tampi a um lai. Asinain Pakhat te ka hei chap duhmi cu mitu Pu Van nih zong comment a pek bantuk in uh, kan Chief Minister tu naite rak tlawng kha a si i Mizoram Chief Minister anmah state ah harnak tampi zong an ngei lai ti kha kan theihthiam ve a hau. Asinain tu ah hin thong 45 minung ral raltlanmi kan Chinmi uh, Mizoram ah kan um. Tu kum thum tiang in an kan zohkhenh. Khaw cheukhat a tam deuh ahcun sianginn te hna an kai, ration card an ngei. Tu kan fale hna cu uh, phun hra, phun 12, tan hra, tan 12 uh, anmah Mizo hnak in uh, mak tha in ongmi tampi an um. E, Chief Minister zong nih khan a chimnak ah a chim mu kha bantukin uh, unau sinak in an kan zohkhen mah zong khi lunglawmnak bia a si. Cun kan Chief Minister cu tlawmpal te a holhmi kha a saduhthah a chim caan zong um ko lai. Ka, ka hei fianter bantukin a mingkhun kha cu ṭha ngai in a ṭial dih i khami a mi phi karlak ah khan kanmah lei dothlennak kha fiang ngai a theih lo caah a chimmi zong cu um khawh lai ti kha ka zumh. Khami caah khan mah kha Mizoram mipi vialte an lungput an lungput a si lo ti zong kha kan theihthiam a hau. Nainganyi tama pakhat nih a ruah ning a chimmi kha si ve ko tiah khin kan ruahpiak a hau. Kan karlak ah khi pakhat le pakhat theihthiam lonak um lo ding khi a hau. Cun dothlennak kan te khin riantu tampi kan ngei khawh. Kan ram, kan Chinland, kan ram te khi kan kilkhawi a hau. Kan ram khi letmah pakhat zong khi midang phundang sinah kan pek ding a si lo. Phundang kan ti ah khin biaknak i hrawm le cu a zia deuh a um lai mu. Asinain biaknak a dangpi miphun dang nih uk timi khi cu kan ram kan si kan pakhat hman khi kan siang dingmi simsim hrimhrim a si lo. Mah te hna cu ṭha ngai zawn ruat i, i kan ṭanṭi a hau timi kha ka chim duhmi a si. Ṭawhlan i ah hawi kan herh, mahamik kan herh. Asinain kan mahamik pawl kha kan inn an long tu kan ram an lon piaktu ding mahamik an si maw ti kha kanmah dothlennak tuahtu pawl nih ṭha ngai in kan ruat i kan kalpi a hau lai ti te kha ka, ka chim duhmi a si. Tuzan ah nan kan sawm i ka lawm. A ṭul dang a herhmi dang a um ah zong khi zan dang ah zong kan ṭhu ṭi ṭhan lai. Tuzan ah hin a ngaitu vialte a zohtu vialte kan palhmi a um ahcun khi ka ṭong khi a phun dangdang rawimi ka si caah khin rak ka thei ngaithiam u rak ka theithiam u ti kha ka hei chim duhmi si. Ka lawm tuk. Update kan nei maw? Kan i lawm tuk. Update van tuah ta ulaw biakku sinah caan kan pek lai. Update uh, donghnak ah khan Salai Sang nih khan biakku le yang kha comment ka van ṭialmi kha a um maw tu kha khoi a bia biakku le yang ni bia ani kam A le AB valṭha pawl cu kan duh ti hna lo tiah vawlei kirli theih in an i ruah. Ka zumh ve hna caah dinnak caah 50 veve biakku le iang iang an ti mu. Kha kut biak hna usih mu. Salai Sang hi kan dothlennak a ti lio hi a hram thuk tein vaurawng caah hin stars in siseh cucun hi chawva thazaang siseh hmurka in siseh uh, bei comment in siseh tampi thazaang kan petu si. Eh, kan upat mu kan upat le kha kha kan i lawm taktak kan i lawm taktak kan thazaang taktak na si ti kha uh, van chim ka van duh. Tuzan cu uh, US President i thimnak kong kan ceih ṭi kho lo le caan dang deuh tu ah uh, caan kan la ṭhan te lai. Tlawmpal te cu van kan chim ko seh. Dr. Roding hi mah hi a ngaih lo mi hi a poi ka ti bak si. Le. Ah, vai ah tuzan debate zong van ngai ta rih seh law hmaizarh lei ah caan kan van zoh ṭhan lai le ani hi cu zarh khat voi khat cu a um ko a dam ko ahcun Tlawmpal cu ka van tlawmpal cu ka van ngaih tu kha kei kei hna cu ka van com pah. Update vai kan tuah ṭhan te lai. Tu hi online ah an i ceih hrup ko comment ah. Si. Kha biakku dang mah caan siseh. Online ah pei vei pro ding biachim ngeih le kan duh ṭung debate le zoh kan duh ṭung an ti le an i zizang ngai cu. A siseh law mipi a kan zotu vialte nan cungah kan i lawm. Thazaang kan petu nan cungah kan i lawm. Arfi buro kan petu Salai Sang thongkhat, Tluang Cin Zah thongkhat, Bawi Tling zaruk nan cungah kan i lawm tuk. Salai Sang zong lakphak tidinnak na van kan kuat le kan i lawm khun. Le midang zong ngaihchiat chawva samtu nan cungah kan i lawm tuk. Ka zon hin ka pa Pu Ro Ding zong na van kan telpi ṭhan le kan i lawm. Cuti sia cu a donghnak ah thlacamnak in ka vun Biakku vei zong khan vei Pu Van Van Cung Thawng song vei nangmah an request mi zong kha lawmhnak bia na chim ta ca. Eh, aw sadol hme cu ti. Tuzing hi ka lucky ṭha ngai hi. Puro ding na ṭhut cam po ka lucky hi ṭha le zeitik cam po lucky ṭhat ka duh nangmah som peng na hau la. Siselaw Pu Van Cung Thawng zong kha na cungah kai lawm tuk. Nan rianṭuannak tu ah Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna selaw timi te kha ka zun in thluachuah ka van in ham piak hna. Siselaw cuti sia cun thla ka cam la le kan donghnak ah khan khan ka van khar ko la thla cam usih. Bawipa kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing tuzan caan zongah a hramthawk ah kan rak in hal bantukin a dongh tiang lam ṭha na kan hruai ṭhan mi kan hmuh ṭhan tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing tuzan caan ah vaurawng ṭim hna le ka zawn hin ka pa Dr. Roding zong Bawipa bia kan i ruahnak nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai. Bawipa bia kan chimmi vialte chungin kan chim sualmi le kan rel sualmi um cun Bawipa kan ngaithiam. Kan chimmi vialte a ṭhami vialte nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law tuzing tuzan caan ah vaurawng tlang aunak ah a rak i hrawmtu vialte mipi thinlung ah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law hi kan dothlennak ah hin hmunkhat te ah karhlan ṭinak le lungrualnak kan neih chinchinnak ding caah nangmah sinin thluachuah zong kan in hal ṭhan ko. Tuzing tuzan caah tlang kan aunak ah ngeihchiah chawva kut a samhtu pumpak pakhat cio cungah na thluachuah daihnak um seh law an rian an ṭuan an hawlnak kip ah nangmah nih thluachuah za he lam hruai hna law hmailei caan zongah Bawipa kut a samh kho pengmi an si khawh cio nakhnga caah thluachuah kan han piak hna. Vaurawng mipi vialte cung zongah nangmah nih umpi lam hruai hna. Tuzan kan caan hmannak na kan umpi lam na kan hruai caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan caan hmannak a donghnak pin lei ah pumpak pakhat cio kan nunnak lam ṭha kan hruai ṭhan rih law thaizing thaizan caan zongah dam le lawng te ai tong ṭhan rihmi kan si khawh cio nakhnga kan nunnak zong nangmah kut thiang ah kan in ap ṭhan rih. Na sinah lawmhnak biachim bu he a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in lunglawm te na sinah thla kan cam kan hal kan pa kan Pathian. Amen. Amen. Na lawm tuk mi pia kan zotu vialte chun tlamang chau lo. Bye lo. Thaizan ah kan tong ṭhan lai.